Miying tabiribasing punamukpo ahanamuktada Pothaminasi KHANGMINASI channel asina sayol kuningi lepanaidana sandokjariba sayolgi Rashifal ngasi pudana laksariba adongi marup kamisor mangangna taram noksari amadi ikoknona khurumjari channel asina lepanaidana sayol kuningi namaji numit kuningi thamjariba sayolgi Rashifal da ngasi su miyamgi damak pudana laksari ngasi March ki tang manga dagina lakadariba March ki tang taramathoi fawgi oiba sayol sigi Rashifal ni miyam kudul tamjanabagi damak pudana laksari basi ngasi gi sayol gi Rashifal si mahusa gumna tangkak ani thokna tamjage ngasi gi tangkakta tang manga dagina tang taret fawgi ama aduga lemhoriba tang nipan dagina tang taramathoi fawgi ama tamjaraga Rashifal kudimakta haksangi oiba fall sayol sida mahi masingi fall aduga Chayol sida pakang lesabi singi fall kari leri habado miyam da kudol tamjaraga losin tagadabani ngasigi Chayol gi Rashifal se kudol tamjajingai mangoi nana lakadoriba March tang taretagi haugadoriba yakshan kumahi gi damakta channel sigi maikedi mangjong nana nuksijaraba channel sigi subscribers sing viewers sing da advance waina yaifa mangol pijari haba wafam je tamjaraga kudol tamjage Channel Pothaminasi KHANGMINASI channel asina lepanaidana sayol kuningi kudol tamjariba sayol gi Rashifal gi manungchana ngasi chupuduna laksari tang manga dagina tang taramathoi fawgi oiba sayol gi Rashifal kudol tamjage miyeng taminasi Adumak mahusagum na mes Rashifal gi haujabanina ngasisu adumak haujagi haidare ahanba mes Rashifal gi oina ahanba tangkakta tang manga dagina tang taret fawgi leiriba Rashifal se nungaiba paw taba matamdi oigani mingonda lekhiba sel fangani fam hongdo hongjin khar tawgani tobutabo wanomadi sakri khar thangani aduga lemoriba tang nipan dagina tang taramathoi fawgi manungse Karbar da sel kurmangani wakal yamgani mathok susingani aduga anubu marup kharadi unagani haksangi oinadi sayol sida thoina akaiba laite mahigi oinadi sakri khra thangani ko aduga pakhang lisabi singidi oinadi ko khram muknagani ani subada Bris Rashifal simuk kudol tamjarake Bris Rashifal oibiriba kodimakna puning changna tabigane na khanjai tang manga dagina tang taret fawgi manungse yamna thabak yamna sinma matam oigani aduga thawdoksi yamna thengnaba matam oigadori sel makhong pangani mina sel thawragani wanomba khar sakri thangani lamda chatpa kaide aduga tang nipan dagina tang taramathoi fawgi manungdadi lamda chatgani sasan gi karbarda lottery yawbada khara mangjaba laigani haksangi oinadi thoina kaide mahigi oinadi pangde aduga Bris Rashifal se pakhang lesabi singi oinadi chayol sida kram muknaba laigani ahum subada Mithun Rashifal gi oina tang manga dagina tang taret fawgi ahanba tangkaki se mina sel thawraba matam oigadori lamda chatpa kaide wanomba sakri thangani suba nongba ningba thongoi aduga lemhoriba tang nipan dagina tang taramathoi fawgi manungda imung manung semgat sagatba ngamgani lamda chatpa kaite aduga anuba marup khara thengnagani mathau di khar singani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi ningba thungde aduga pakhang lesabi singi oinadi muknagani mari subada karkat Rashifal gi oina tang manga dagina taret fawgi manungda dharma karamagi thabak tharomda pukning sangani anubu maruk mapang yamgani karbar tobu saukatli lamda chutpa kaide aduga lemoriba tang nipan dagina tang taramathoi fawgi manungse sana khonabagi thabakta leikai gi thabak thoromda sinma langbada mingchat fangani haksangi oinadi kaiba leite mahigi oinadi fajana adumak sathari aduga pakhang lesabi singi oinade haina singnagani mathangda Rashifal kudol tamjage Rashifal gi oina tang manga dagina
tang taret fawbagi ahan matakaki manungsida fam hongdo hongjin khara tawgani aduga masiga mari lenana sel chu makong khara pangani mathau chingani pung isei tawba kanagani mingona laikhiba sel fangani lemhoriba tang nipan dagina tang taramathoi fawbagi manungse lamda chatkani anubu marup fangani karbar tawba kanagani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi ningba thungde aduga pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani mathangda kanya Rashifal gi oina tang manga dagina tang taret fawbagi manungje sel makong panba mathau su chinba aduga tawge khanba thabakta hekta pangamdaba matam oigadori anubu marup su fangani mingonda sel gi mateng piba di legani suba nomada khradi aduma kanaba fangani tang nipan dagina tang taramathoi fawbagi manungse lamda chatpa kaide wanomba sakri thangani fam hongdo hongjin khara legani sana konabagi thabakta sel fangani haksangi oinadi thaba khara nungairoi mahigi oinadi kya pangte aduga pakhang lesabi singi oinadi thungnagani mathangda Rashifal gi oina ahan mataka kitang manga dagina tang taret fawbagi manungse lila drama yawba pungi sei tawba laikai gi thabak thorom da kanaba mingjat fangba matam oigani lemhori batang nipan dagina tang taramathoi fawbagi manungse fam hongdo hongjin khara legani wanoma sakri thangani sa yen gi karbar da kanaba khara watgani aduga haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana damak chathagani pakhang lesabi singi oinadi thungnagani mathangda Brishik Rashifal gi oina tang manga dagina tang taret fawbagi manungse sel makong pangani wakhal khara matha sagani thabak thorom da charang naba matam oigadori anuba pauta gani mathau chingani lamda chatpa kaide aduga lemhori batang nipan dagina tang taramathoi fawbagi manungda suba nomba karbar tawba tika tawba kanagani pochai lepsingani imung manung santi oigani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi mayai oina tawgani aduga pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani mathang se Rashifal khujage Rashifal gi oina tang manga dagina tang taret fawbagi manungda fam hongdo hongjin tawgani marupna yeknaba oigani anoba mari mata fangani pochai lepsingani lemhori batang manga ngakpigani tang nipan dagina tang taramathoi fawbagi manungda karbar tawba kanagani imung manung semjin sajingani panduna lerakko sel fangani haksangi oinadi akaiba leite mahigi oinadi ningba thungde aduga pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani mathangda Rashifal gi oina tang manga dagina tang taret fawbagi manungda mina sel thawrgani mari matagi upai tawgani wakhal charang nagani ningba thungba watli fam hongdo hongjin khara legani aduga tang nipan dagina tang taramathoi fawbagi manungda sayen gi karbar da sel mangani lottery yawba sel mangani wanomba sakri thangani aduga iswar gi thabak thorom da pukning sangani haksangi oinadi chabit khara tawgani mahigi oinadi sakri thangi aduga pakhang lesabi singi oinadi muknagani mathangda Rashifal gi oina tang manga dagina tang taret fawbagi manungda wakhal charang naba matam oigadori imung manunggi miyoida pende migi asoiba ugalli sauningbadagi tumpham safam khangdaba karbar tawba kanaba khara watli lemhori batang nipan dagina tang taramathoi fawbagi manungse fam hongdo hongjin khara tawgani sel mangani marupna yeknaba oigani haksangi oinadi nungaifam khangde mahigi oinadi sakri thangani aduga pakhang lesabi singi oinadi thungnagani aroibada minna Rashifal khudol tamjage ngasigi Chayolgi Rashifal sigi aroibagi minna Rashifal sida ahan mataka ke tang manga dagina tang taret fawbagi manungse fam hongdo hongjin khara tawgani anuba marup mapang fangani mari mata chawgani lottery yawba kanagani lila drama yengba pami migi upai fangi aduga tang nipan dagina tang taramathoi fawbagi manungda lamda chatpa kaide wanoma mai pai karbar tawba suba noma kanai haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana chatli aduga
pakhang lesabisingi oinadi tungnagani. Asumna ngasigi thamjariba chayolgi Rashifal se matang aswaida tension janabgi tanjado adamak lawjage loiba fawu tabiba madi miyeng tabibagi damak kai leitana thagasaba phongdoksari makhatana yausanga mari leinaba yausanggi horokpam madau karamna yausang ase horokibage habuna jingba tongan tonganba wari kaya ama mamangdasu khra adamak thamjakrabani ado mayamna khanbirakpagi matung ina hairiba singsigi wari amadi masigi blog amuk mayamna ngaiminabagi tanjado lominasi soidanabagi kudol tamjarake ngasigi wanadi matang aswaida tensin jarake punamakpu amukasana thagasaba phongdoksari kanglai pakna yaifare.